Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün HP ProBook 450 G7 dizüstü bilgisayarımızın ekranını değiştireceğiz. İlk olarak, ihtiyacımız olan aletlere bakalım. Ekran değişimi için bir tornavida seti, plastik spatula, yeni bir ekran ve antistatik bir bileklik gerekecek. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarımızı kapatıyoruz ve tüm kabloları çıkarıyoruz. Ardından, arka kapağı açmak için tornavidamızı kullanacağız. Burada dikkat etmeniz gereken, vidaların yerlerini karıştırmamaktır. Vidaları çıkarırken, her birini ayrı bir yere koymayı unutmayın. Kapağı açtıktan sonra, iç kısmı dikkatlice temizlemek önemlidir. Toz ve kir birikintilerini temizlemek için bir hava spreyi kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızın performansını artıracaktır. Şimdi, ekranın bağlantı noktalarını görebiliyoruz. Ekranı değiştirmek için, eski ekranın bağlantı kablosunu dikkatlice çıkarıyoruz. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alım ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Yeni ekranı yerleştirirken, bağlantı kablosunu doğru bir şekilde bağladığınızdan emin olun. Bağlantı kablosunu yerleştirdikten sonra, ekranı yerine oturtuyoruz. Ekranın kenarlarını dikkatlice bastırarak yerine oturduğundan emin olun. Ekran sabitlendiğinde, tornavida ile vidaları tekrar takıyoruz. Vidaları sıkarken, aşırı güç uygulamamaya dikkat edin, çünkü ekranın zarar görmesine neden olabilir. Artık arka kapağı kapatabiliriz. Kapağı kapatırken, önce alt kenarları yerine oturttuğunuzdan emin olun. Kapağı kapattıktan sonra, vidaları tekrar yerine takıyoruz. Son olarak, dizüstü bilgisayarımızı açıyoruz ve yeni ekranın çalışıp çalışmadığını kontrol ediyoruz. Her şey yolundaysa, işlemi tamamlamış olduk. Eğer herhangi bir sorunla karşılaşırsanız, telefon yok, seyahat yok diyerek profesyonel destek almak için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Unutmayın, tamir öncesi fiyat teklifi almanız da mümkün. Ekran değişimi işlemi bu kadar basit. Bu videoda öğrendiklerinizle, kendi dizüstü bilgisayarınızı rahatlıkla onarabileceksiniz. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.